Biyag ti tao. Naimbag nga oras yun, Auntie Marie. Uweng kaanakan, si kamat gayam. Ni, adamat ka duam. Ay, wen Auntie, ni Hil, nobyo. Naimbag nga oras yun, auntie. Si ka, adda gayam man nobyo. Nabayagan nga da nagkinaawatan mi, Auntie. Kastaya. Ala, sumrag kayo, kaanakan. Agyaman kami, Auntie. No kasta, umayuyawis ti kasaryo, kaanakan. Wen Auntie. Sige, tatumulong akto para iti magastos, kaanakan. Oray saan auntie. Nakababayin mo. Sana bale. Tadan aramatan mi para iti dayta. Ay na, napatagtoy kaanak ka kanyak, Hil. Iso akayat ko matitumulong. Iso apang nga asiyo, tadiyo paayan ti jaya katulong kada kayo. Mangtedak iti cash, tainayon nyo iti gastusan nyo. Agyaman kami nga rod, Auntie. Agyaman kami, auntie. Awan anyaman na. Nataar to'y nobyum, kaanakan. Saan mo't, auntie? Hambal ka matlaunay. Mabiit lang ha. Agpaluto ak iti taraon, tadito'y kayon amangan. At tinayon ti inted ko akwartayo, kaanakan. Ala, timulong kayo lang arudan iti nagastos iti kalkalpa sa kasarmi. Mangtag kayo manan. Siyempre, kasta ti kinapatigyo kanya, kaanakan. Imbilang kayon kaspudpud no nga anak ko. Anyat serbik nga antim no saan kayo atulungan. Nakababay na talagang kada kayo, auntie Marie. Di kayo managbabain kanyak. Basta kayat kayo atulungan. Ket no adda ka sa pulan nyo, di kay kumaagbabain nga umasidag kanyak, ta nakasagana ak atumulong kada kayo. Itaman pa'y akon ditulong dayjay nga antay manak ka. Kaslanta kayat yung asawan iti kasta na ibagayo, ananang. Mas daawak lang amin, anak ko. Manipod pa'y idi si bibiyag day di amam akabsat ni antim. Kasla no pansin kada kami iti. Itala nga umas asidag kada kayo. Nanang? Kat no kanayon na kami apabainan iti. No tayo umasidag kami kankwa na ngagdawat iti tulong. Kat nagbalbaliw siguro na, nanang. Tabumakit-mutan. Ay, sa bagay matkit di Sapay la kumangaraw takas tangag paiso. Nabayag sa matan abalo day jeng antim, uweng balasang kao. Ay, wen tata. Kasla, itala makitak day jeng antim, Nabayag namin ija abroad, tata. Nabayag asaan na nagawawin. Nisumulagaya ma. Agsublipay nga tayo abroad. Saan ka nun, tata? Adon dagiti negosyo na ija sentro. Kasta aya. Apay, tata. Krasyo ka din ni antik. Jak hindi ba? Kursonada nga rod nga armen. Ay, mabainak. Nagpintas nga ben nga ore adan idad na. Bayan nyo. Tainton umay manan diti balay. Payaban kay to, tayamam mo kayo kankwana. Ay, sige man. Ay, agyaman balasa ka. Ne, Auntie Marie, na kayo magkayam. Sumra kayo Agyaman na, kweng. Umay kayo idagasan iti sidaan nyo. Wano, sidaan tayo kunak manlaangan. O, adoy, agduduma nga ikan kan karne. Ha? Ala, naggastos kayo pailangan. Nakababainan at talaga. Ay na, pagbainam ko makat antinak nga ron. Kasla anak kayo matan. Agyaman nga ron, Auntie. Ay, Makaamukan nga agluto, tamaki panganak dito yan. Sa akto agawid ka anakan. o sige, Auntie. Mabitlaan nga ron, tagluto ak. Ay na, ipagmari. Naimbag man ta nakapasyar ka manan. Di ka nang lukat kadagiti pwestom ijay sentro. At dadagiti tauhak amang bambantay kadagiti pwestok manang. Kasta aya. Nasaya at takanayon ka makalagip nga umay sumarong karmare. Takailiw kayo mat akabanding. Nang runa dagiti agasawa aweng kanhil. Ayun,
Ada ka din trabaho ni Hil amanugang niyo manang. Ay, awan pa'y nga rod ipag. Ngam sapay kumaata makasapulan iti mabiit. Tapno adda pangalaan da iti kwartada. Sapay masikugan di ka anakam. Saan mi kumapay ida pagkasaran idi. Ngam masikugmat ngaminan di anak ko. Ado ti mabalin ko apang isarkan kinihil no kayat na manang. Ay kasaritam tuman nga rod ipag. Sige manang, no saan lakit di anapili iti trabaho, ado ti mabalin ko apang isarkan kan kuana. Anya ka nung nga trabaho ti pangisarkan ni Auntie Marican kalakay. Family driver ka, no? Anya? Asino nga ti imanehwam? Di na pa'y matimbagan o sino. Agdardaras ngamin itay apim manaw. Iso ajak na palutput na imbag. Nakunana, nga umawag tumanan. Alakat na saya at nga rod ano da pangisarkan na kan ka. Ano sampay lang ang lakay. Naimbag tulan no makapas ngayak. Tulungan kan to nga agtrabaho. Taninanang tunti mga waawir iti ipas ngay ko nga anak ta. Saanan. Siyaklatan tag trabaho. Ipamaysam kid iti mga sikaso iti ipas ngay munto nga anak ta. Di nakpakadanagan. No kasta, sikati manihwak, Auntie? Wan, Hil. Apay, di mo kayat? Saan man, Auntie? Kayat ko. Ano san nak nga imanehuan? Tanayunak to ad agos ti swaldom, kalpasan ti sumagmamano abulan. Agyaman na, Auntie. Kat no kasapulan nyo ti kwarta, ibagam tamang tedak. Amangan no kasapulan nyo ti kwarta, iti umadanin a panagpas nga iti asawam. Adamot kid di basit ang nakadulin nga aramatan minto, Auntie. Kurang ano basit? May mayat tay sobra tapno di kay tumabitin. Sige, oray siyak to ti sagot iti panagpas nga ni bakit mo. Siyak ta agbayad iti bil na iti ospital. Nimit gayam Auntie Mari ti manihwak, bakit? Anya? Kunaklakid din no sabali a pamilya. Ay ka nasaya at ano kasta. Tani Auntie a mismo ti mangtangdan kan ka. Una, kontento ak itimbaga ng sweldo. Ken nayunan na kano adagos ti sweldo. Anya? Nasingpat ni Auntie Mari. Manmano ti amo akas kan kuana. Naparabor, bakit? Umayak man kaanakan. Ni, nakayumot kaya man ti. Sumra kayo Agyaman ha. Ay na, nasaya atay may kayo Auntie. Adda ngamin kayat na ti makiamam mo kada kayo. Anya? Asino day tangay kaanakan? Mamuan yun to no madamdama Auntie. Payabak pay. Tako na ano sumarungkar kayo. Payabak ka no. Kayat na kayo ang mama mo. Ay katwan paayapam, tagam-am mo kami. Naimbag nga oras mo, madam. Di nakawagan iti madam, tananumuak la ang kabsat. Siya gayam ni Ernesto. Siyakmat ni Marie kabsat. Nice meeting you. Kastamat, Mari. Maragsa ka na kamakamamukan ka. Sapay la kuma, tada ito yung ti pangrugyan, ti panagsiningid ta, Mari. Ay kat nagasat ni Tata Ernesto No kayatan ni Auntie Mari, bakit? Nagasat dadwa. Tagpadadaan nagagat. Sa bagay matkid di Ay bumaknang dantula kid di. Tagpadadaan nagagay. Agpadadaan na diskarte iti biyag. Wana, iso asapay ko matakayatan ni Auntie Marie ni Tata Ernesto. Tapno makapagkasardamutan lakay. Barang sa bagay, dakkel ti posibilidad na ang magustuhan ni Auntie Marie ni Tata Ernesto. Tanasingpet, ken adda itsura na. Wana, iso nga orayan talatan at isumaro no ang mapasama. Ha? Agpaiso tata? Inaklon na kayo ni Auntie? Wen palasang ko. Wow, congrats nga rod Kat agkasar kayo nga roden tata. Uwan ko mga rod, ngam di na paimat kayat. Ala, mapmapanan titawan. Kaanon to pay ngay? Urayak no kaano nga umanugot ni Antem. Narigat mo't no pilitek, no di na pay kayat. Ay, apay pay lang itantan na. Sayang tal daw. Kastamat nga rod timbagakan ko na, ngam agkad-kad mat. Jak mo't kayat apilitan. Tamagan no ibabawi na ti panangaklon na kanyak. Ay, nalakaya, ti may break. Anya?
Awan pa inihil, anak ko. Awan pa'y matnanang. Ag-overtime ka no. Manan, kanayon mo tan ti panag-overtime na. Ay, kasano, ado tilakad ni Auntie Marie. Iso pasaray marabyanda nga agawid ka ni Hil. Anya, sa bagay, bayadan namot siguro ti overtime di asawa man niya. Wala nanang. Sob-sobra pa nga rin tititad na asweldo ni Hil. Anya, Saan ka di ngay mimay ni Antim dito'y balayo, balasang ko? Saan matata? Man-mano nga min ngag-text kanyak. Anya? Ay, mapan kayo laangan iti balayda. Ingkay sarungkaran. Ay, namin ano ngay bagak tayo tagan ko na. Agam ko na asaan ang matatao iti balayda. Anya? Manipod inaklunag. Saan kami pa'y nag-date Apulos? Namin ano nga bagak nga agkita kami. Ngam busy ka no? Ay, sa bagay, talaga ama kumikumda. Pati siya asawak. Kanayon ti pa nag-overtime nan. Marabrabyanda ka nung agaw-awid ka ni auntie. Urayak latan no kaano amawayaan. Tay sunto ti pa nag-date mi. Lakay, apay akas lang na unang ti pampanunutam. Apay, ada ka di problema? Awan, Uwing, awan. Manon nga aldaw akas ta ka. Tunggal agriing kay tagsapa, kansak bay maturog ka. Nakaununag ti pampanunutam. Kwa, banog ko lang siguro dahito eh. Lakay, kaya't katulungan ang agtrabaho ngam di mo matkayat. Saanan? Kabalan kayo abiyagan. Kan, uwan kayo. Awatam dahito eh. Ni, nagsweldo ka manan? Kasusweldo mlay din na panalawas Sweldo man na. Nagadun ngay. Wen, tananayunan ti sweldo. Ala, awatam mo. Gataangan to amin akasapulan tayo dito balay. Apay akasla ka na yun ang manayunan ti sweldo. Diyakan mo bakit? Kasaritak tuman ni auntie. Damagag Saanan? man. Ang mga no sa bali ti pagawatan na, iti panagdamag mo kan kwa na. Ay, kanuan gayam. Apay adi mo tanong umay ni auntie dito balay. Ado, ti pakakumikuman na. Anya? Ala, may ka. Agar mo sartakit din. Agyaman na, tapinat gantikid daw ko apa nagsarak ta, Maray. Juan, tada na patag nga ibagakan ka, Ernesto. Anya day ta. Sorry. Ngamlipatan na kon, Ernesto. Apay akas tamat ng tibagbagam. Lipatan na kon, tadan sa bali nga iayatak. Apay ngay, anya tinagbasulakan ka. Di kag sangit. Panawan ka dito yun nok sangit. Ha? Basta aglinipat nan. Ulita. Sorry. Okay. Sige, bye, friend. Sino di mawakan ka, anak ko? Jagayem ko nanang. Rumwarak ta da papanan mi. Papanan nyo nga'y. Basta da papanan mi. Iso pakibantay yu pa'y laang da apo ko yun, nanang. Oh, aday ta. Makitam ti asawam. Kanti ubing nga antim. Agsinsinubod na. Kabayatan ti pananganda di ti restaurant. Dagiti awanan bain. Ops, relax ka lang. Di ka unay, friend. Di mo mabalintagi skandalo dito. Itakababain. Nagturad damatan. Di dala nagamakan nga ang mga no da makakita kadakwada. Awanan day ti bain. Traidor dang agpadpada. Ay, tay tulagan ta. Relax ka lang. Urayam ang makaawit ti asawam. Samon to ka sarita. Saan na dito eh? Pang-asim. Pasensya ka na. Tanaladawa ka nag-iba ka. Apa yan? Traidor kayo itiikit ko. Awan babay nyo iti kastang aramidan nyo. Uwing, anyan day tangay Di bagbasa. ka naging didiam mo. At day ta dagiti kawas mo. Alam amin dagitan kat pumanaw ka na. Agsinatan. Tapno na waya kayo nga agdanakan ni Auntie Marie. Uwing, agpalawagak. Denggan na ko ma. Sorry no nagilimudakan ka. Ngam sinulisog na klang ni Antim Amari.
Mabuti nga ang mapukawan iti trabaho. Iso at tinungpal ko amin na kayat na. Narukop kahil. Napatpatag ti kwarta kan kangam ti pamilyam. Di mo man la pinanunot ti mabalin nga ibo nga daytoy nga raramitam. Nagtalagak kan ka. Isadyak pulos ni namnama maramid mo ti mangloko kanyak. Nagsakit tinamwag Pakawanan na ko ma. Ikan na kumapay ti may sagundaway. Pangasim. Uy nga nako, imawag di kasinsinyo. Nadisgrasya ka no tilukan ni Antim. Kat natay ka noon. Anya. Ay na, una yan, tanatayan at ikay man lang nakapagsarita ba't ngayon mo na. Nana. Ala, punasa mo ti sakit tinakam mo itiikit mo anak ko. Tas ikaamot laang ti marigatan no agimula ka itigura. Naitabo na niyan ti Marie, Weng. Aging kakaliita, kat di na pala mapakawan. Nagbasulakan ka. Pakawanan nak no nagbali na ka na rukop. No nagpasulisog ka. Sapay kumatay ka nak iti gundaway kung agbalbaliw. Iba't pateng kayo iti anak taweng. Napatid ka mat kada kami. Iso asike. Mapakawan ka. Kat sapay la kumatasaan man ang maulit ni napasamak. Santo na pulos. Kat agyaman ak. Ikarik. Sulnitak dagiti nagkurangak. Pagbabawyak iti kastaw na iti basol ang naaramid ko kan ka. Ay ayatan ka, Weng. Ay ayatan ka mat. Iso ang mapakawan ka. Basta ikarim adimon ulitan ti naramin mo. Ikarik. Saan na pulos. Biyag ti tao. Mga sawa mo kanon ni Gurio akasinsin mo, James, anak kaw. Ne, kunak man no agbaken da jay nga insan minana. Mga sawa mo kanon. Asa ino ti asawaan na ngay. Katrabahuan na kano ija Manila. Aya, lumakayan na baro. Ng mga sawa pa'y laang. Kaisumat siguro ti tiyempo na apan ang asawa. Nala daw siguro ti tiyempo na. Oh, naimbag ano makaputot pa'y da jay lumakayan na baro. Mabalin pa'y. Sambutan da. Oh, awan lat amukon. Ang asino nga tamot ti asawaan na? Ha? Agraraman mo day jay ang mga sawa. Apay akas la nasakit tinakam mo ang mga asawan di kasinsin mo. Imbis amaragsakan ka kung mata makaasawan. Ah, ay ko nga, saan mo ta? Ang biglaan mo't ngamin, di pa nangasawa na. Di pa ilagad nga ron nangasawa, iti ka umingan na. Sinayang na ti panawan. Eh, Manong Guryo, nagawit kayo magkaya man. Winisan. Ayun, ni Roda. Nobya. Hello, James. Kumusta? Nasayab na tipag. Ipag ko na. Tadamag ko ang kalay sa akin iti mabiit. Winisan. Iso ang nagawin kami, ta sikasun mi ti panagkasarme. Dito yun ti pagkasaran mi. Ta adayo ti lugar da Roda. Ah, ay ko wala man ako. Nasayat mo ta. Ta nakalagip ka mo lamang asawa. Well, matayin saan. Tadyak kaya taglaklakay abaro. Nariga tagmay-maysa. Oh, awan lat amukon dali. Anyat liblib-yam lakay. Deja kasinsin ko last trip lang arulin ti panangasawa na. Bumakit pa lang siya sa na. Ha? Katawanan na kanumat. 40 dadwa. Isumot. Bumakit mo ti kas tatawan kay. Di pala job ubing mo ti nasawa na. Apay aya apa kasi kuramday ta. Iso nga rod mati kayat na. Kasano na nga makaisambot iti anak no kasta. Awan na. Useless ti panangasawa no kasta lang. Napintas to pa di asawaan na nga oray bumakitan na balasang.
Uray pintas namin na pintas. Di mo't makaana. Di useless. Oh? Kat, amom nga rod aya. Paliiwom no ngay may sambot dati may sa, uno duwa nga ana. Awan lat abukon. Awan na dyan kasinsing ko. Saan nagpampanunot? Umadan inti pa nagpas ngay mo dalay. Dakela inti tiyan mo. Wan nga rod nanang. Marigatan akpayan nga umangas no daduma. Gapot kinadakkel ti tiyan ko. Kan marigatan nakamagna. Ala, sana bale. Tay pasgay bunton ti apokok balasan ko. At danton anak yo ka ni James nga anak ko. Masikog mo't ka dyan asawa man niya, Insan James. Ay, wan, manong guryaw. Umuna a baby mi dayjay. Kas asawa mi mo lang amin, hindi na panatawagin. Iso nga, italangag sikog ni bakit. Ay kat mayata Insan. At danton anak yaw. Una. Nuda kami, mangrugi kami pa amang bugal iti pamilya mi. Barang makaisambot kami, di oray may sawan no duan nga anak. Aha, awan latam mo kon manong. Bumakitin di asawa. Awan sana makanak dayjay. Ha? Hanggang, di ka madanagan. Tanusingin di pas ngayon di bakit ka. Ampunom di may isa. Anya? Guryo lakay. No kas pangarigan ta di ka maipaayan iti anak. Agbaaw ka di ti panagayat mo kanya. Sumapol ka kandi iti sabali ang babae ang makaipaay iti anak ken ka. Salman at ilay bagbagang bakit? Dinto agbaw ti panagayat ko kin nga. Nauray di ta madani ta na. No saan ta maparamuran ni ta na, aklunan ta. Anya nga rod ngay. Ay, sapay ko mga rod at makaanak akpay guryo. Huwag nga ron ba kay? Kat mao na talaga, ay kay aklunan ta na. Saan ko mga umdas day ta, apanggapuan ti saan ta pagkinawatan. Anay ko, nagsakit una yan ti tiyan ko, James. Ipanda ko ni Diyos hospital. Uwan, bakit? Ay, agturong ka no dito ti pangiluganan miking ka. Basit lang nga ano sa bakit. Maulawak. Agsipngat ti pa nagkita, James. Ay, sus, patid ka rin ti pakinagan mo dali. Pangasim, kabalam tayo ta, ha? James. Ala, mabit lang. Mga alak iti pang paypay ko kung ka. James, anak ko. Ay nagngangabit sabot ng dagiti agina. Sapsapulan na ka ti doktor itay. Nakasaritak ti Doktor Nanang. Kat, Ang ngangabit ni Dali. Isma pinagpili da no sino ka no ti Salbarda. No ni Dali, wano ti anak may. kat, anya timbagam. Ti anak ko di pinili. Anya. Ay kaasimot to'y apok. Nasapa na ulila iti ina. Uwan nga rin nanan. Hanggang awan maramidan tayo. Talaga siguro nga ijayan ti pagpatinggan ti biyag ti asawa. Kaya tagyan anak. Taimpayan nak pa iti anak. Sabay api musay. Hala, napigsa akpay mo't anak ko. Matulungan ka ang mga wawir iti apokok. Makipagladingit akiti na pagtingda sawam, James. Agyan anak manong kuryo. Ay, nasapa unay ana ulila ti anak mo iti ina. Uwan manong. Hanggang saan na pala Tadyak baybayan ti anak ko. Napatagunay ti anak ko kanyak. Iso pinilit nga iso ti maispal. Minsan, Anak ngamin ti kapat ka na kanyak manong kuryo. No para kanyak. Napatpatag nga dayo ti anak ngam ti asawa. Iso nga ureawan asawa. Basta ada anak ko. Jane, anak. Nakagraduar ka niti sekundarya. Ag-enroll ka to niti kolehiyo. Wen tatang, Anya ti kurso nga alaan to nga anak ko. kayat ko ti agbalin a nurse tatang. Wala, ikarigatan ka pag-adalan. Basta matuloy mo ti arapahap mo. Wen tatang, kat agyaman nak no pagadalan da. Wala, tadyak kaya't ngagbanag kanto ang nakakaasi anak ko. Ipatpatag ka unay.
James, ading ko. Napayagan ang nabalo ka. Balasitang ang anak mo. Apay, awan ka din plano mga asawa. Mga asawa ka pa Tapno, anda katulong kami tibiyag. Tsaka sa pulang ti asawa manong. Adamo ti anak ko akabinadang ko itibiyag. Iso lang ti kapatgan itibiyag ko. Ngam kasapulang ba't ti kaduan saan? Saan itag nanayon kat adda itiputir mo ni Jane nga anak mo? Kanayon ko nga ibagay ti anak ko. Adi nak to pampanawan. Kat nagkarimot adi nang to aramidan ti kasta. Kat may sa an mong ti asawa. Muli na ka may paayan iti anak. Ha? Saan kin din insan? Asinuntong iti mga iwan kan no lumakay ka. No awan anak mo. Iso ada kayo kiti iti asawa ti kaasi. Tawan to ti mga iwan kada kayo into nagkapsot kayo. Siyak nga Adda di anak ko, anam na ang mga iwan to kanya. Oh. Di ka mat na ipayan iti anak insan. Dahil nga rod ka awan anak kayo. Iso ti bagbagiyo ti bagbagaan nyo. Sana siya. Mangampun kay Kidya iti pagbalinan nyo nga anak yun insan. Ta siya, nakasigurado akon. Narabian ka man na nag-awid, James. Nag-overtime ka kadimanan, anak ko. Wala na nang masakul a dubyak tagagat tapno mapaadal ko ti anak ko. Nagastos ngamin ti kurso ngayon nala na. Di mo na ibusor ti bagim, anak ko. Naginana ka mat. Basit sa mo ti inanamon. Kabailak na nang gundawayak ti trabaho ta napigsak pa Kentap no mapaadal ko ti anak ko. Mala, sapay la ko mga ronda makaturpos dyan, anak mo. Nakapsutak mga binan, di kan matulungan nga trabaho. Adon ti marikrik nak itibagig. Umada din sa ti hapit ko na anak ko. Makipagladingit kami bayaw, natayan na anti. Uwan nga rod manang rota. Bakit ngaminan? Kan nakapsutan. Wan nga rod, ng biglaan mo ti papatay na. Nasurok ang makalawas anak sakit. Inlaylayo na matan. Sa bagay, mapantay amin dita bayaw. Nagasat kit din ni anti ata, nadanon na ti kastatawon na. Uwan nga rod. Ang pulimi nga minti at idog tibiyag na ipag. Iswapat check at tumawid akmat kadananang. At idog mo tibiyag ko. Agluto ka man. Magsapa pang rabyan dahi ta? Pangaldawak pa ilang dahito manong kuryo. Kasangsangpot ko ngamin. Lay, naglalawin nga. Awan na luto. Iso kapilitan nga agluto akpay iti kanak. Awan ba't nga minan dahi di antia para luto yun. Uwan nga ron. Baka pa ikawang matikawan dahi dinanang. Kudak tumad nga mingin ka mga asawa ka manayin. Tapno, ada para luto kan para laba itikawas mo. Tanga isang kaulit mo dito nga ibaga. Ulit-ulitak mo't nga ibaga manong kuryo. Anaan mo mo't ti asawa, no di na kamot maipaayan iti anak. Ah, Anak, ti kapatgan iti pamilya kunak manan. amaw ka pang pangagan na kinsan. Yung buray awan anak mi itasawak. Naragsak kami lang tabay. No siya, saan nga agbalin ti kasta? Sukat mo kiti di asawa ma. Mangsapol ka iti ubing. Dahi tayo maipayan na kay ti anak. Ay san, tiyak marami dahil tayo san. Patgag unay ta asawak nga uray awan anak mi. Kasi nung to nga ro, ti mga iwan kan kain tong kumapsot ka. Mawan anak mo. Awan na. Agbalin kan to anak kakaase, manong kuryo. Guryo, lakay, kag digusan. Tapno masapat amang lukat iji pwesto. Tane, Sabado ita. Sigurado nga adu taggatang itilako ta pa sa lubong. Siga nga ibakay, nakadigos ka. Wen nasapa ka nagdigos itay. Sige nga ron, inakagdigos Tasata manganin, bakay. Roda bakay, bariyam na ito 50 ti bariyam. Wen lakay, adtoy. Ado ti tao bakay. Iso nga agalibtak ka, tama nga numatakawan tamanay. Ay, huwag nga rod Ang dadag iti agala itilako adi da bayadan.
Gundawayan dati kinaado ti customer. Huwag nga ron ba kay? Dagiti agnamnam ay at tao. Nairigap kong ti pwesto ta ba kay? Ado, tinalakwan tayo ta. Basta weekend, ado ti customer ta. Wen nga rod. Ay naimbag daday ti pwesto a pagtataudan ti pagbiagta niya. Huwag nga ron ah. Naibag ta nagatang tayo di daytoy. Naragsakak, naurayawan anak ta. Mayat latta, tilinangin ta. Gapu tagin inayat ta, lakay. Gawit ka, Manong Guryo? Ah, ni James. Mapantan, ditan kasarita ti kasinsin mo. Ah. Sigurado apabainan na tamanan daytan. Baybayan ta ano niya kaya nasa bakit ako mga agsaw-sao. Ay, kastalatan ti ramid yung agasawa, Manong Guryo. Manang Ruda. Agkuy-kuyog kayo latan, ngem awan mat na ko ng anak yaw. Awan inspirasyon yaw, agbibiyag. Ay. Inspirasyon may titunggal may sainsaan. Kan siyempre, ti Diyos, tigang runaan ng inspirasyon may ang bibiyag. Saan man natila pang iturturo nga iti saritaan insa? Angim sa bagay. Ang damat kit di tingwin nyo di balayo ah. Isudan ati kaslanak yaw. Iso na lang, awan serpina. Ngamin, awan maitulong dagi di atingwin nyo intun bumakit kan lumakay kayaw. Ta di da kayo mataripato. Saan nakas kanya? Anak, timpang pangrunak, saan nga asawa? Pinag-aadal ko ti anak ko. Ket ita, adan trabaho na. Ket isun timang tultulong kanya. Ay kat, nagasat ka, James. Tada anak mo. Ngamkit de, sanda ka nga apalan. Na, Maklon mi no awan anak mi. Tinapatag, agbinbinadang kami nga gasawa. Tatang, saan nakakontento iti sweldok ni ti Pilipinas? Iso nga gabroda. anya? Dakdakkel ngamin nga adayo ti sweldok iti abroad no iti pangipakatak iti inadal ko. Ay ket makamu ka anak ko. Adakan ka dayta. No nya ti pagragsak ka mga ramidan. Nakasuporta aklat ta anak. Hello, anak. Kumusta kan ngay? Ita ka lang manan ngay bawag. Wen tatang, tani. Busy aki ti trabaho. Ado ka na yung ti pasyente may dito ospital. Ay, kasta ka de. Kaano ka ngagbakasyon ngay? Ay, jak pa yan mo tatang. Ganwan gayan. Di kayo to kumamakmaklatin to nagawid ka. Tandan to kadwak ng agawin. Sino? Ti foreigner anobyok, tatang. Nukasta adan nobyom, anak ko. Adan, ngam saan pa nga ito ti panagawid mi? Mabayag pa'y siguro? Kan plano min daan kasar iti nobyok. Aniya? Ne ba't insan mo ti malabasan de ti kalsada, lakay? Agpailin samot. Ilugan mo, lakay. Uwan bakit? Insan James! Papanam! EJ Limanong, ina ko magpa-doktor. Nga maawan mauray ko alugan. Umoy kalumugan na insan! Agpaili kami! Kastaya. Ay, sige man nga rod. Katagya manak. Nala, mangan kalaang bayaw, di kagbabain. Da kami tagbayad iti kanan tayo dito restaurant. Kagya manak ta ilibrida ka. Apay, anyat sakit mo aya bayaw. Pagkakanat. Masalutak ko ma. Nagpa-doktor ta maulawak. Nga makasapulan ba't. Ay na, rumbang kumang at kadwam arumrumwar kan magmagna no kastang agul-ulaw ka bayaw. Huwag nga rod. Nga awan mo't mayaban na kadwa. Narigat nga magpaiso ti awan kadwa na. Sana kaskada kayo. Ano atarik na ti may sa agbinadang kayo. Bidot ganting bagak iti. Pudno nga danak ko. Nga madamot iti adayo. Kan manipod na kiasawan. Man nga agbakasyon. Sagpaminsan langin nga umawag. Tabi siya kanayon iti trabaho na. Insan, talaga ka din ijayin abroad ti pag naitanda? Uwen, isa. Tada balay tayo siya bro. Anyat amom ngay.
Ang mga nalain na kanto di anak mo dyan, bro, dinsan. At ayaw mapasamak ti kasta insan. Istrikto ti asawa na. Di na kayat nga adda sa balya kapalita. Kung di mo katulong kat di na kayat. Anya, Isu nga ay ayak ti bagik. Agmay-may sa akong. Nagrigat ti awan kat kadwa na. Alain san, no da may tulong me, ibagam lang. Agkakaruba tayo lang, mate. Umay ka lang tayo dyan balay, no kaya't mo ti ada kasarsarita na. Uwan manong. Talaga kas ta teramidak. Makikaarubar lata na. Tapno dalat ta makasarsaritak. Sorry No impalpalastog ko idi ti kadat anak ko. Inuy-uyaw kay idi ngawan anak yaw. ala, di ka nagsangit, bayaw. Napalabasan da ita. Mababay nak ngamin. Gapo ka dagijay nga bagbagak. San kayang nga itag nanayaw. Baka din dati anak mo. Panawan ng tulat tati dadakil na. Ta siyempre, bang bukol mo't itibukod na pamilya. Malain san, di mo ay ayon ti bagay. Adda kami ang kadwam. No kaya't mo, umay ka nagnag, di balay me. Ay, sana nakababain. Ano saklatan ti agmay-may sa manong guryaw. Biyag, di tao. Ay na, simbangput ka magaya man na naggapuhi dyan syudad, Jimmy Baraw. Walang tay. Ay kay, aking balay ngay, di ta may patpatakder di ta sularyaw, Jimmy. Siya kang tay. Basit la balay ti patagder ko. Basit mo't lat urnong ko ang trabaho di syudad. Ay, ay, imbag managam. Ay, awan pa'y asawa. Agi patakder kan, iti balay mau. Walang tay. Tapno daman mo't pagyanak. Di kabsat ko ngamin tinang tawid iti balay mi. Kat mabainak mo na makikabalay ka na ko na. Nang runa kat umadadong na kitang nakda. Ay, kumayat Ay, naimbag ka pa'y. Baro ka pa'y laang. Engem adan balay mau. Ay, yap apal ko jay anak ko ken ka, Jimmy. Tanay, adan pamilya na. Nga makikabkabalay pa'y laang kada kami. Sana bali ano ada trabaho na ante. Nay na, awan. Ha? Masagtot mo ang makikonstruction. Nasakit ka no ti ulo na ang mainitan pa. Iswada kami kani uncle mo ti mang bibiyag kadakwada. Sapay ti kasuron kaw. Anak da nga anak. Hay, maestresa. Ala ante, adan tulad ta siguro Makasapol tulad ta ni insan ko iti pagtrabahuan na. Awan latamukon ka anakan. Kasanaw ang makasapol. Kat saan man nga biro kiti trabaho na. Ina. Awan man bagasan. Isa ang langaging gaintun bigat dyan na batay lakay. Ala, tayo nakagpakiskis intong bigat. Anda pa'y matay may sasako na bati nga irek. Ay, awang nga rodon ate maipakiskes no maibus dayjay. Sapay masikog manay dyan manugang mau. Dayjay mula manugang mo. Sikog! Sikog. Ang muna nagrigat ti panagbiag. Ang sikog pa'y sikog mau ta. Duada iti anak ta. Sadla di manugang ta ti pagsawam iti kasta. Ay, nasaysaya siguro no lumasindan iti pagnaidanda. Tano adada akanayon iti pudirta. Mangnamna madalatan iti tulong ta kadakwada. Ta papananda kumagay, kawa mo balay da. Ay, dahi tangarot ti problema, lakay. Di nalatultuladoy, jay kasinsin na. Nakaurnong iti pagbalay na. Uray basit, basta ada pag naidanda. Nanakam nga ron da dya kasinsin na. Baro pa'y lang amunan nga isaganaan ti masakbayan. Kaya ti masakbayan to, tagbalin a pamilya na. Ay,
Kanudto nga tabot nga nakam ti anak ta. Umad-adon ti putot na. Ang maging gaita, di na pa'y laag sa apol mo, ti trabaho na. Pagbagaan talatan, bareng makapanunod taw. Lisa, apay no agawid kayo paila ang ijay balayaw. Agbakasyon kayo. Ikuyog mau dagiti agaama. Diyak kaya tagawid ijay nanang, tadaangkit dagiti apo ko yo. Amangan no kumaro ti uyuktan, makalang update ti asok ijay balay. Sumusunal ngamin nagiti kakabsat ko. Kanuray dananang kantatang. Sapay sa andarum mo ijay balay. Isu nga agat asok iti uneg. Ay, nabayag sabutan, adi kay nagaw-awit. Apay, di mo mapanyilaw dagiti anak yaw kada abalayan. Ay, isudalangan at yung may agpasyar ditoy. Kan may sa, nagawid na kita dua kakabsat ko. Ado kami una ije balayan. Awan pagturugan ije nanang, tabasit ti balay mi. Ay, kastaya. Kaano nga tangay? Amadaan kayo iti trabaho, iti anak ko, Lisa. Ay, pasensya kayon atani, masikugak mo ngamin. Agaplayak ko mga agtrabaho nga masikugak matan. Bagbagaan mo nga minajay anak may. Tangay, saan na kami ading denggan na dadakil na? Si kanti mang bagbagakin ko ana. Dagdagan nga trabaho, bareng si kanti denggan na. Kanayon kumot adagdagan, ngam di matlatag kirin. Ay, di lamasyan kada kami adadakil na. Imbes ada kayo timang tulong kada kami saan? Tada kami mo, timang pakpakan kada kayo. Agraman gatas dagiti anak yaw. Da kami, di agdis-diskitar. Ala, pasensya kayon ananang, sana balik. Tainton makaanakak, agsapulakton iti pagtrabahwak. No, di ka man agsikugon Ha? Kitain nyo mo basay, Lisa. Awan trabaho yaw nga gasawa. Isuwa di kay anak nga na. Tawan mo't ipakan yaw. Kano nga ya mablisingan to'y balay mau kaanakan. Nalpas mo tayo. Inton nga may alawas ante. Ta ang diskitarak man pa iti pangnayon ko iti kwarta kagastusan. Ay, no kayat mo. Nayunan me ti maparte. At datay tarakan me ni Uncle Mo apataw. 5 apataw adadakkel lagi jay. Ni, nagadun nga yan tay. Saan na nakababain? Ay na, pagpainam ko ma. Kas kalasap sa bali mo. Kas la anak mo di pang ibilbilangan mi kada kayaw akakaanakan me. Manipod na ulila kayaw, kas lada kami, tidadakkel yaw. Ante, Isuwadi ka kadi agpapain. Tulong mimutkin ka, kanakan. Basit la ba nagdayta? Jimmy Baraw, umay ka mamikat di tabalay. Ninayo na tinagluto, tainlakam ka. ha? Ay, sapay nakaluto ako nante. Ay napo, pangal daw to na ati linutom. Basta umay ka mamigat di tabalay. Taag sasago tayaw amangan kaanakan. No kasta, saan kan nga agsubli ijay syudad, Jimmy? Sara na kan. Agtalo na klagay. Talunag ti talon may. Ta saan mo tamasangot ti kabsat ko? Tadamat ngamin trabaho na. Ay kaun kaanakan. Sayang jay talon yun no saan amamulaan. Sapay medyo nalawa. Ay Wayne, tito'y kanton amang rabi iwan. Ta ilak amanda ka iti kanam. Ha? Ay, sana lang ti. Ijayak ton balayamang rabi. Ay na, di ka kadi agbabain kaanakan. Masyan kami ngaminkin ka. Tagmay-may sa ka di tabalay mo. Kan maturog ka pa ikit di dito'y balay. Ano kaya't mo kaanakan? Ha? Manyat serbi ti pinaramin na balay na nga ay no di na mapagturugan bakay. Kasi nga raw, awan kadkadwana, naimbag dito'y balay, tada tayo akadwana.
Naimbag tulaang mga sawan ta, hadan to kaduana. Agam, awan sapay mo, nubiam di may. Ewan pa yan, te. Uwan, may mayat mutlaan no, agtalinaid ka ang paraw. Ta narigat ti biyag itan. May mayat ti single la kanayaw ta awan pampanunutang. Baging laang ti itigudam. Apay, papanawon da kami dito'y balay, nanang. Saan kayo wapapapanaway? May mayat mutlaang no aglasin kayong iti pagnaidan. Tapno amuyo ti awan kada kayo. Kano agnanayon ti kaadayo iti pudermi iti amam. Saan ka amapuwersa nga agtrabaho? Anya? Para mutlaang iti pagsayaatan nyo ti pampanunutan. Nataw anak ko. Kasano? Nuawan kami iti amam. Kasano? Ang makasuro kayaw nga agdiskitar iti kaninyaw. Nang runakit na umadadaw dagiti anak mo. Iswa sapay ko saan nga saksakit tinakam mo? Wain. Kay, papanan mi nga rudon ngay. Awan mo't pagkakaran may. Agsapula iti pagnaudan yaw anak ko. Jimay, kanakan. Umayak man. Ay, ante, nakalimot kaya. Wain, idagasan ka iti pinalingkik nga ikan. Atoy, makaamu ka namang luto, wain. Allah, inlak aman dakman na ante. Mababain akong kada kayo. Nakasingsingpet kayo kanya. Ay na, atay takamaday. Kasla anak nga ruday, ti pangibilbilangak ka kaanakan. Ay, wagay am Jimay. Aday bagak. Kit sapay kumataw, manugot ka iti daytoy. Ha? Anya na ante? Apay no, agnaid kalaangan iti balay. Total awam mo lakad kaduam dito'y balay mo. Ha? Ay, saan ante? Ado tayo agkakabalay, no? Mainayo nakpailang akabalay yun. Saan kaanakan ta sumublat da insan mo anato kanti pamilya na dito'y balay mo nga agnaid. Ha? Ay, awam mo sabsabali ka da kayo kan insan mo. Takas la agkabsat kayo. Uray agabang dan ano kwa. Ay, kwa ante. Ay kaanakan, agpakpakaasi naimbaglakin ka tagmaymaysa ka. Ngam dainsan mo, nagaduda. Iso may mayat no mailasin da iti pagnaidan. Umay kan agnaid di tabalay. Ha? Ay, kwa? Sige ante. Ay na, agyaman na. Uray agabang da. Ay, kwa kanakan. Manungay ti abang da. Sana nante. Ta makipagnaidak mo titilibre iti balayo. Iso saan tan nga agabang? Ay nakasingsingpit ka talaga. Jimay, apay nga intulok mo nga agnaid da insan mo iji balay mo. Awan mat sabsabali ante. Kan masyanak kaming karakwada. Kan nasingpet da anti Eva kanya. Isa jak mabali na paayan ita. Kahit pag naidamon ngay. Iji balay da anti Eva ante. Anya, no kasta. Agsinukat kayo niti pag naidan. Uwan ante. Kat kasanon ngay no mga sawakan. Pag naidan yun to ngayon iti pamilyam. Agsubli kami to iji balay ko ante. Ay, kita makaanakan. Di ka unag taltalagtan At da sabali nga ugali di kabsat may anima ng iba. At da di yu amo nga ugali na antiyo kanakan. Di mi laing bagbaga kada kayo tanong mabalin. Di mi kayat nga agiginura tayo nga agkakabagyan. Ha? Anya ti kayat yu asawan anti Lenny. Ay, basta agpaliiw ka kan agridam ka kaanakan. Sana gaputan na singput ti tao kan ka nasaya at ti pinsar na. Ado, tagin sisingput lang. Tapno maala na ti kayat na kan ka, Jimmy.
nato, awan ka ng tayon. Ingka maagdiskitar iti mailuto Siya ka kanayon tagdisdiskitar. Nasakit nga ron ti ulok arumwar. Nagpudot. Agaw-awir ka nga raw ta siyak ti rumwar nga agdiskitar iti ka ng tayo. Hala, ipaidam ni baby di ta indayon tabantaya. Ay, pasensya anak pa'y langit Hey, isumilat ti aramid dyan nakta, iba. Sa dumilat ta. Maturog lat kukuen na iti balay ni Jimmy. Ay na, problema doon dayta. Tinapatay, limasin dan iti pagnaidan. Ha, saan ako na ma-stress iti anak ta. Ken adan balay na. Kanya balay na ngay bagbagam. Kaya't ko asawan, adan libray apag naidan na. Wine, saan nga agnanayon nga agnaid dayjay. Ta saan da ako ko dayjay. Ay na, saan to apapanawon ni Jimmy da? Tanasimpot ti ka anak ka. Kan iso nga raw ngay nayabak ni Jimmy nga agnaid dito'y balay. Tapno di na papanawin da na tao iti balay na. Kay, kasano ng mga asawan? Pangibalayan na kumay ti agbalin nga asawa na ngay. Ay na, sana bang asawa ni Jimmy? Aglaklakay kanwa baraw. Kastatin baga na kanya. Manang Eva, damag ko analakom kanun jay dagaday di tatang tayo. Puno ay ha? Wine. Apay aya. No sa pulin yaw tinaglakwak ay awanay. Himbayag kaw ni ti utang kaw a pinagpaagas ko ide iti day di tatang kenanan. Ha? Siyak bay, tinangi papa-ospital kadakwada ide. Saan aya? Inggas-gas tusak ida. Nakautang at iti dakkelagatan. Gapaw iti panang papaagas ko ide kadakwada. Iswa diyo sa pulan ti naglakwak iti daga. Time bayad kaw ni ti utang kaw. Tangay di mo kaya't tagtrabaho. Bantayan na kiti anak tatasyak ti manggad nato. Ay kayo na. Ang pagtrabaho maya. Agabrodak. Pagabrodan nak ti kasinsin ko nga damot lay ja abroad. Anya? Panawan na kami kadagiti anak ta? Kat kapilitan na tadi ka magtrabaho. Dumakdak ka lang nagiti anak ta ngam awang pala trabaho. Ay, diyak ka ba ilan nabantayan amin dagiti anak ta. Iso nga agpatulong ka kanina nang mo. Taalaan na tidadumang anak tayo di balay da. Anya? Para tay talaan di mo kabailan. Basta ipan mo dagiti babasit nga anak tayo di balayaw. Agbati ti inuuna kanti may kadwa. Tayo sudat ti pantayak. Bakit? Anya? Nataw, kwartaman bay. Awan kwartak nana. Sakit di kumatik kanyo tanay. Awan igatang ko iti bagas may. Anya, ay manunabulan ni Lisa ijay abroad. Ngam awan pa ilag impawit na. Hindi magarot agparparik na ti awanan bain a babae manipod nag-abroad. Ada siguron lalaki na ijay. Anya, ay, awagam dumawat kay ti kwarta. Anyat serbina nga imadayaw. No, di da kay mut ikan iti kwartayaw. Pagawidom langay no kastamot laang. Di na nga rod sungsong batan ti awag ko. Iso ang masuruna. Ante, alakadwa kasi mang puwet ni Jeline, nobya. Jeline, ni Ante. Naimbag ng oras yun, nana. Na, kano pa'y nga at danubiam, Jimmy? Nakaamuam kan kuha na ngay. Basta kami na Dito'y unang ti pagsasaritaan tayaw. Saan anita ayan tiridaw? Unay kan aya bakay? Ala. Sumrek kayo. Lukas ta, mag-asawa ka, Jimmy. Unang kal, umdas mat siguro ti ornong ko apagkasaran mi itinobyak. Kan uray simple lang nga kasara. Wen, tanay, ang mga numalakayan ka baraw. Mag-asawa ka pa'y lang amin, Jimmy. Kaya nagrigat ti adda asawa na. Mayabaw na ita asawa. Apay aya nga upayam ang mga asawa ta kaanakam. Kakasapulan na nga ron mo ti kadwa. Ay kay, kasanun ngay, numang asawan.
pangiyawidan ng tungay iti asawaan na. Kayawid na di balay na Ada mo balay na. Ay, di mo basta papanawon danataw ijay. Tanabayagdan nga nanaid ijay, Jimmy. Ha? Yawid mo dito'y balay ti asawa. Basta di mo papanawan ti kasinsin mo ijay balay mo. Tadlata ti agkalaban. Apay kay akas tati sa umiba. Awan karbangam iti balay ni Jimmy. Tasaan mo ako ko dayjay. Tawid ko dayjay adaga. Ngaminted ko laeng itinatayon ngay nayaw, Jimmy. Ta, masya na kin kwa na. Isuma iti impatawid na kin ka. No kayat ko asubliyon dayjay, mabalay. Ay di mo amuti bagbagam ababakitan. Nagan mo ayatin nakanagan iti titulo dayjay daga. Ako lemot ka, Arthur. Awan bibiyang mo iti daytoy, naawatam. Ulitan, Jimmy. No mga asawa ka, dito'y balay, ti pangisang putam, iti asawaan, Di mo papapanawan danataw, ijay balay mo. Nawatam. Dito'y balayan ti pagnaidan ta, Jimmy. Tanadlaw ko iti ikit mo, adinak kaya ta para ken ka. Pasensya mo niya, antek, Jilin. Okay lang. Aw-awatin talatan. Tanarigat ti makiap-apa, Jimmy. Jak polos ni namnam at ikas niya nga ramidin ti ikit ko. Isumot lang na kasing singpat kanya kiti kalabas. Gayam, alda sa bali agagam na. Ala, ikararagan talatan ni Antim. Tapno malawlawagan ti panunot na. Dalusak to'y aglawlaw to'y palay ni Jimmy. Palay mo din ti anak ko. Rumbeng la ti anak ko ti agnaid dito. Di na mabali na papanawon danato dito. Lula! Ti tatang! Ay! Baybayan nyo nung nakaturog pa'y ti amayaw. Agreeing tulatan no kayat na. Lula, saan ni matan na maring? Saan sa matan nga gang angas? Anya! Ay! Anya ka dito tanga ibagbaga mapap! Nan! Intaman kita, inti amayaw! Nato! Anak ko aya! Apay ngayon nagsapat ti ipapadaw mo! Kasanong dagiti anak mo! Anak ko aya! Alaak dagiti anak ko. Tagnaid kami ni ije balay dagiti dadakkel ko, nanang. Ay kat, adakin ka day talisa. Tanusyak, wan maikarik ang may tulong ko kadagiti anak mo. Uwen, nanang. Maawatak day ta. Aladak day to. Tapos saan na makastrap ni Jimmy dito'y sular. Ha! Saan nagaputan na tayo ti anak ko kat nawaya mo tingag subli dito'y balay na. Ay saus, nasa magmanon dito'y. Ay, paras pasak man pa'y. Sa ko ituloy ti panagalad ko. Nda. Anak ko ti napadir ka. Ulag! Alay ko! Tinukaw anak! Anay ko! Kumusta niyan, te, angkal? Yawanan ba raw? Sana na isang butibiyag ni Antem dito ospital. Ay natayin ni Antem. Kaya po itigita, di karasain. Anya? Ay na, kamaudyanan na. Nakasubli kamatlaangan dito'y balay mo, Jimmy Barok. Uwan, ante. Dito'y kami ngagna ti asawa. Rumbang laeng, takukwayo daytoy kaanakan. Ante, Kabsat ko day di antim nga iba jak kanunong antimadi nga aramid na. Ti kinaagom na iti daga. Kinapudno na adu ti inaguman na. Adu nga amang titinawid na adaga ngam da kami akakabsat na. Ngam itata na tayon,
Di na mangarod na itugot dagita nga inag-aguman na. Ante, Iso amaday ti agag-agom. Biyag ti tao. Hello, auntie. Agmano Naimbag tada kayon. Ay na talaga abalasang yuntoy ka anak ka. Ala. Sumra kayon manang Ella. Ay na, makabannog matag biyahe. Ala, aginan na kayo pa'y laeng. Taamok amabisin kayon. Mangisagan ak iti taraon. Sigurado, saan kayo pa'y anangaltaw? Huwin nga rood. Niinsan ko akay ngay, auntie. Ayan na ka di. Ay na, rimwar. Jak amuno na panan naman. Kasjay na ngamin kat. Manipod na graduar. Kanayo na ti irurwar na. Kadwa na dagiti barkada na. Kaya't ko makita ni insan ko, auntie. Nabayagan tinaudi apa nagkita mi. Iti lang amin Facebook, ti pakakit kita aken ko na. Barumat siguro ni kailan niya, Wilma. Nagtayag alalaki. Ngamay na. Kasla inuubing pailat ipanunot na no daduma. Gagangay na at agmay may sakit nga rod nga anak. Kaslamat to'y ka anak kam balasangan nga may na. Mamat. Mala. Huston manang. Di mon ituloy ti kayat mo nga ibaga. Tani, nagtadumon ti kusilap ni Jennifer. Pasensya ka no, Wilma. Si kamot lang amin ti mabalin mi nga asitgan dito'y syudad apakipag naidan ti anak ko. Bayat ti pa nag-review na para iti board exam na. Saan nga minakaya ti asawa kapag abangan? Tamumatan, babae ti kaanakam. Anya kalakit din ayamanang. Dudu at ang agkapsat. Asino pa'y kumati agsinakit no saan adat. Ay, kan pakibambantay mo matan jay kaanakam. Nang runa kat adan nobyo na. Kat kalugaran nyo pa eh. Ay na, gagangay na Kabalasang kat nga rod ni Jennifer. Amumatan dagiti agtutubo ita. Nagsapada amaadaan iti nobyo kan nobya. Ay, ni Kyle nga eh. Adda ka di matan nobya na. Ay na, adun ati nagbalin a nobya na. Isu nga rod ti pakaungungtan na kanyak manang. Taag susukat dagiti nobya na. Anya? Ay, naimbagkan ka talalaki di anak mo. Da kami nga eh. Babae ni Jennifer nga anak mi. Ay na, babae man wano lalaki. Parehas na matlaang manang. Ay, sa bagay matkit di Nala, si kangarudan ti pangital ka kiti anak ko. Sana bale, tapaman amalpas ti panagrepaso na. Agawid ton ije balay. Wen, di kagdanag manang. Bantayak ti kaanak ka. Ni Jiro. Hello, Jiro, love. Hello, Jennifer, my love. I miss you. I miss you too, my love. Agkita tayo itong bigat, ha? Kailiw ka na makita. Ha? Kwan. Kuno, siya lang ti umay dita balay na anting. Ibagan man niya tinumero ti balay ta, ta siya ti umay dita. Kwan. Saan? Ang mga no agungot ni auntie. Binilin ngamin ni mama amang bantay kanya. Amumutan da papakan mamam ti relasyon ta. Saan ka di? Wen, ngam amumat ano mabalin. Di dapay kayat amaki asawa Taubi nga kanupay. Saan mo taga-putag kuyo, kuno update na. Kaya taga-samutan, saan ka di? Kaya't ka lang kami na makita. O sige, ijay tunrar ti pagkitaan ta. Tadyak kayat amakita na kani auntie. Okay nga, love. Good night. I love you. Bye. I love you too, love. Bye. Ay, talaga nakadungdung mo, tinobyo. Awanan ti makunakpay kan kwa na. Nakadungdung mo. Nakasingsingpat.
Kan amok asyak laang tipatpat gana. Kan siyempre, nataar ni Jiro. Maturog kalatan, iha. Taurayak pa'y asumangpet, di kasinsin mo. Kanayon ka di amarabyan nga agawid ni Kyle, auntie. Wan nga rod. Ay, jakman amo iti dayjay akasinsin mo. Naibarkada nga minan. Ala, ang mga numasurwan nga agbisyo di kasinsin ko, auntie. Ay na, sapay kumaata saan kaanakan. Sa bagay, kadagito'y laakas jay. Taidi agad adal pa'y laang. Eskwelaan kan balay laang ti ayan na. Ang mga no ipapapas na ti agrelax, auntie. Sapay kumaata kasta laang Jennifer. Tidakas, no naibarkada lang arudan, nasursuro na pa yan ti agbisyo. Dayta ti pagdanaga kaanakan. Ay na, bigat manan. Asino tinakaturog iti sofa ti salas? Ha? Ni insan kayo daytoy. Anyan tilangana na nakaidda dito yung sofa. Nakangato ti may saasaka na. Sa ti may sa nga ima na. Nakadiso iti data. Santo nakanganga. Yung in fairness, nataurlat iti kasinsin ko nga uray kastoy tilangana nakaturo. Amukon. Alaak iti ladawan. Kaya ipakitak to apaman ang makaliing. Ay ginayadak. Alaak ti cellphone ko, iti silad ko. Mami! Mami! Ayan mo! Aday di ba nyo ni Auntie Kyle? Agdigdigos. Ha? Oh, unay daytan na panang kitam kanyak, insan. Siyak daytoy. Di na kun mabigbig. Ako. Sorry. Di ka nailasin na dagos, insan. Si kamat gayam dita. Katuan. Ala. Ay, mabit lang ha. Agdiram usak bit. Sa tay tuloy ti agsarita no madamdama. Unay daytan, insan. Maalam pa'y latagbain kanyak, mat. Siyempre mat insan. Ita lang agkita tamanan. Kababain mat insan. Nalpasa kon. Maudi kayo ta sumrekak pa'y iti opisina. Ang mga numaladawak. Wen mami. Da kami tundagin now. Wan, Auntie. Aginiliw kayo anaibag. Ta italamanan ang nagkita kayo iti personal. May sa dekada adi kay nagkit-kita. Saan ka di? Wan nga rin, Auntie. 11 ti taon mi, idi na udi apa nagkita mi. O, akasam day tangay. O sige, panawan kayon ditoy. Tainak matagrobatan. Insan. Balasan ka na talaga. Uray mat si ka, insan Kyle. Naan-anay kan abaro. Kasla ka ano lang di ubing tanya. Mangit ka nga minidi kahit. Una, tasutil ka mat idi. Kanayon nakasurduan. Talaga kit di mangit ka insan. Bueno, aging gait akit mangit ka ta. Ay na, agdal na ka, Kyle. Si kagayam ti saan ang nagbaliw. Nasutil ka latta. Ha? Ay, awan gayam ti nagbaliwam. Uy, saan mo ta? Si kakit di mit. Lambing ko la dyan insan. Di ka lang maangawan. Kumusta ka nun dyan, nakta, di lugar na kabagis mo? Ela? Mayat mat, Lauro. Inawaga kita'y laang. Binilig mo ko mamanan na? Wen, tunggal agsarita kami dyan, nakta. Kanayon ko nga ibalut ti pamagbagakkan kwa na. Kasta tirumbang, bakit? Tapno sana makalipat. Ay, wen nga rod. Numuna kat taga ijay tinobyo na nga inyam amuna kadata. Wala rab. Nasasaya at kumamit laeng na makapagtrabaho pa nga umuna.
sakbay ang makiasawa. Tapno maipakat na tinadal na. Sana ya. Kaduan mat. Uray siyak. Kasta kumamot ti kayat ko ang mapasamak. Iso apati ni kabagis ko awil ma. Binilin ko abantayan na jay kaanakan na. Nasayat nga rod no kasta. Ubing pa dyan nakta tapno makiasawa. Makauray dahi ta asawa. Apaman amalpas ti board exam na. Pagawidan tan dito'y balay. Ta dito'y lugar tayo ti pagtrabahuan na. Ta ano ti mabalin na pagtrabahuan dito'y. Wen, kasta ti imbagakkan ko na lakay. Doa pa'y ngamin nga dyan pa'y tinapili na pagripaswan. Kaya't mabalin mo't nga gripaso dito'y lugar tayo para iti board exam na. Napilit mo't nga rod. Amomon may sasigurong tinobyo na amakagapo. Tapno, agkit-kita na ka na yun. Kasta ka day. Wen siguro Amom, nakaragrag sakak na. Ngamin, santang agin na dayo. Mabalintan ti agkita anytime. Wen nga ron, oray siya. Diyak mailadawan ti kinaragsak ko, Jiro. Lalayangan ti exam mo Tapno makapasa ka, alam. Kan, tapno saan da ka pabasulan da mamakin papam. No bilang saan ka makapasa. Amo maten. Amangan kit din ko na enda ana disturbo ti konsentrasyon mo, gapo kanya. Dinto mapasamak dayta, Jiro. Gaputa sika ti inspirasyon ko, lang. Oresi ka. Sika mo ti inspirasyon ko agtrabaho. Kaya't kung ay sa ganahan tinapintas ang masakbayan, tibuklan ta a pamilya. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka, mat, Jiro. Ne, adawag mo. Teka, sinsin ko. Hello, Insan! Insan, patpadamag ni Mami no ayan mo. Radin, agawid ka kanon. Wan, umaya kon. Paawid akon, Insan. Ay, sige Rod. Ibagak ka ni Mami. Sige, ganat ka. Bye. Bye, Insan! Jiro, agawid dan. Kasapsapulan na kunti ikit ko. Sige, itulog kan. Love. Inton maminsan, di kan agawid iti kastoy nga oras, Jennifer, ha? Wananti, sorry. Saan ka nga ingingatan ka, anakan? Ngam delikadon iti kastoy nga oras dito'y lugar mi. Nang runakan ka, tabalasan ka. Amangan no makasalaw ka iti baribar ti panagpampanunot na. Katanya pa iti maaramid na kan ka. Wananti, sorry. Saanan ang maulit? Nag-date na siguro itinubya na, Mami. Ha? Pudno aya, nagkuyog kayo itinopyong, Jennifer. Kwa? Wananti. Napan kami lanangan iti restaurant. May sapay dayta. Ubing kapay iti taon mo at 21. At upay ti mapasamak iti biyag mo. Di ka kumaagapura makiasawa ka, anakan. Awan pa iti panunot ko ti makiasawa, anti. No kasta nga rod, liklikam ti kanayon a makikuyog ijay nopium. Pasensya kan, no siyak ti mangibagbaga iti kakastoy kan ka, iha. Adda ka iti puter ko, kanakan. Siyak ti akin kargo kan ka. Iso akar bengak nga rod ti mangbagbaga, wano mang balaag kan ka, Jennifer. Sapay ko mata maawatan na. Sika talaga. Sutil ka, Insan, Kyle. Ni, apay man Insan. Anya man ang tibasol kon. Tila ibagbagam nga mingkin ni anti. Anya nga'y sinirmunan naklaki nga rod. Ay nga Insan, saan ka pa'y lasim mangpet? Agser-ser muna na ni Mami. Ha? Ay, saan ka dakamat na tinubyom? Iso tinakamwak, nga dagaya mo nubyom Insan. Anya? Iso di nakpabasulan, okay? Kaya husto matigo na ni Mami Insan. Idyam pala ti makinubyo. Makauray dahi ta. Ubing ka pa iti tawon mo, 21. Amumot gayam nga ibagati kasta. Ngam apay nga'y adi mo mabagbagaan tabagim, Insan. Ha? Sikamot. Awan problema iti dahi ta Insan. Naimbag kanyak talalaki
Sika ti agir mi, ta babae ka insan. Iso di mo tagidaksen, dagiti pa magbagakan ka, wen? Naimbag nga oras yun, Nana. Siyak ni Jiro, tinobyo ni Juniper. Ha? Mabalin ka diya sa rungkarat, Nana. Importante ti ibagak. Ha? Mabalin ka din, Nana. Sige. Nga mabiit ka kumalaang barokwan. Tadapay nga minsan nga ilik no madamdama. Sige, Nana. Mabiit lati pa nagsarita mi ka ni Jennifer. Di ko chima tinobyo ti kasinsin ko, Mami. Kanataer ko na, Kyle. Panag ko na, numabaybayan di kasinsin mo. Asawa at agos ti tinag na. Ha? Nang runa no kanayon ti panagkuyog da. Amangan no makalipat da, kat mailawan da. Ha? Numabalin saan pa'y akayat ti kabsat ko ang makiasawa ti kasinsin mo. Iso abinilin na ka na imbag abantayak kano ni Jennifer. Ngam kasano ang mabantayak ngay anaimbag kat adda mo trabaho. Iso at tulungan nak amang bantay kan mang bagbagay ti kasinsin mo, Kyle. Sige, Mami. Dahil talaga yan. Awan problema. Opisina kayo. Saan nyo ang mabantayan amin apapapanan kan aramidon ti kasinsin ko? Isa sige. Bayan nyo. Tasyak ti makamoy ti kasinsin ko, Mami. Ha? Baro ano numero da ito ya? Hello? Hello, Kyle. Nangkal, wala ro na ito'y. Inalaki na ang tingailati numero ti cellphone mo. Ay, Uncle! Da kayo matgayam. Kumusta? Kastoy, Kyle. Kanayo na nakumikom. At pada kami makumikom kanyante iti pagadala na pagisursurwan me. Talaga nga ibakbakit kanilakla kayon ti panangisuro yo Uncle. Kanya nga ron, kahit isumot ti profesyon may kanakan. Oh, kumusta? Di kasinsin mo ngay. Kumusta mo tandita? Okay mat, Uncle. Kyle, pakibantay mo ti kasinsin mo, Nadasa na nasayat nga aramidin na dita. Anawan, sikan ti bilinag, lalaki ka kanakan. Wan, Uncle. Di kay madanagan. Tasyak ti makamoy ti kasinsin ko. Magyaman na kanakan. Agtalaga kan ka. Bigbigat nga utang ko na imbaga na kan ka, ti panang salwad mo, iti insan mo. Alan, Uncle. Di ko man panunutan day ta. Agpada kami ngagmaymay sa nga anak. Isungawan ti sa baling agsinakit. No sana da kami adwa, Uncle. Okay nga ron. Agyaman, Sige, bye! Bye, Uncle! Ay, talaga na patig minsan, Jennifer, kada Uncle ka nanti. Kasta ulo ti panangyali ka, kadakan ko na. Panipod ita, siya kung tagbalin a bodyguard mo insan. Ha? Anyat kayat mo asawan, Kyle? Amin na pa na. Masapul ka na. Anya? Iti anyaga po. Tapno mabantayan ka, ha? Tabi nilinak ni Papa, amang bantay kan ka. Anya? Ay, anyan da mamakan pa ba? Nalabas mo ti kinaingat da kanya. Kaslaawan ti panagtalag da kanya, iti kas gengar aramidan da. Timon guranda anti kan, Uncle. Kas ti kinapatag mo kadakwada insan. Kaya't da kaayali ka. Ay, manipod ubingak akas jayda. Ha? Aging ga kadi itaabalasan akon. Adan nakam ko. Ngam kas la ubing lataabas si titrato da kanya. Ulitag insan, ha? Di mo tagidak center aramidin da. Tapara ti pagsayaatam ti pampanunutin da. Kyle, Gagana ti may sa babae, ha? Kan agmay sa nga anak. Talaga ti pagsayaatan ti pampanunutin da kiti dadakkel mo. Iso di mo gurgurahan ida insan, wen? Sika nga ay, Kyle. Kano ti panag-review? Awan ka di pa'y planong nga ag-take iti board exam. Kuha, Mami. Next year to. Ijam batan ti kanayon nga iruruar mo, iho. Ag-exam ka batan, tapno makatrabaho kan. Di mo sayangan ti tawan.
Mga no makalipat ka, kat di mo mapupuutan, lumakay kagaya man. Mga no marigatan kanton asumrak iti trabaho, no addan edad mo, Kyle. Bayan nyo, mami. Asikaswag ti pa nag-take ko iti board exam. Ijampay la day ta girlfriend dita. Ha? Ubing kapay, makauray dagita abambanag. Win ka di. Awanan dagi jay. Break kami ni Tinobyak. Nasaysaya at nukasta. Napimpintas matlaang no agpapaskapay nga agparo sa kanto mga asawa. Tapno ma-enjoy mo ti kinasingle mo. Un, mami. Sana bale. Adan pagbisbisiyak ita. Iso ti pa nang bantay ko iti kasinsin ko. I miss you, love. I miss you too, love. Undayam. Kadwak ti kasinsin ko, Jiro. Mikay. Nasayat mo ta simurot kan kalam. Sige, agorder tayo, niti kanan tayo. Tagur-ura yung ti waiter dito, lamisan tayo. Agorder ka na. Oo, insan. Kyle, bayaw. Bayaw tubi, kunak ko ma. Siyak ti taya. Ha? Oo, insan. Agorder kan iti kayat mo akanan. Sigurado ka, bro? Sikat ti agbayad iti kanan tayo? Wan bro. Okay nga ron, ha? Waiter, tayo ti kanyak, ha? May isang order dito, kan... daytoy, may isang order. Kan daytoy pa, ikanak mat iti may isang order. Kan... daytoy, ken daytoy kanginan a drinks, ha? Iso tinaimas kahit. Uy, insan. Di mo unay, Ken daytoy pa'y gayam, ha? Duang order, wan? Insan. Di ka di madanagan. Saan mat ada tati agbayad? Iso nga ayos lang, insan. Kasusweldo namin. Iso kayat ka nga isyapingan, love. Ala, nakababainan kan ka, love. Saanin ang masapol? Please, hindi ka nagkadkad. Pakaragsakak timang sagot kan ka. Kati kayat ko, si ka mismo ti agpili iti arwatan na gatangan. Sika talaga. Saan tayo ka di pa nga gawin, insan? Madamdama pa'y insan. Ngam sika no kayat mo ti agawid. Ure umunakan. Anya? Ay, saan, Orayan ka. Agatang tayo pa'y bihit, bro. Igatang ni Johnny for iti kawas na. Ha? Agpili ka mat, no adda kayat mo agatangan, bro. Tsak ti agbayan. Ala, saanan lang. Mapasubo ka niya gastos. Sigurado ka, bro? Uray siya kat isyapingan? Wen, iso magpili ka iti kayat mo agatangan. Bayadak, bro. Okay. Sigurado ka, ha? Awan bin na baw yan, bro. Talagang adda kayat ko agatangan dito'y mall. Payakas tati lang nga minsan. Nakamisuot ka. Kas ano, naibusan iti kwarta di nobyo, gapukan ka insan. Ha? Siyak ti mababain kan kwa na. Inyo for na nga rod. Jacket awatanan. Wan ka matawan. Di mo pa'y amo ti agsaan. Pasig awan ti sumbat mo kan kwa na. Insan. Narigat ti mang paay iti grasya. Anya ka di? Pamagusto lang tinaramid ko. Sapay ti nakangingi na sapatos tinapilim insan. Balor mat ti 5,000 ti sapatos mon. Doon na sakit tinaka mo iti naramid ko. Atoy. Alaan mo ti sapatos tayo sublimin dyan nubyong. Ha? Sige yung kay subli. Tsak pagtatak ko nanday ta. Uy, insan! Mabit lang! Ala, napagurak samot kan ti kasinsin ko. Insan, kasarita na kumamot tan di nakpay talyawanan. Hoy, insan, kitaan nakman Yung ka maturugan. Rabiin. Ada pa ripasom na bigat. Kagura nakadipay laang. Yung ka maturugan. Kaya kitag may maysa. Tada pang panunutek. Manjak, agpis na pa'y Jak matla makaturog, aging gaadi ka agisam. Umisam ka pa'y Uy! Agtal na ka man! Rugyan lakmanan! Uy! Agtal na ka! Uy! Agtal na ka! Kasta umisam ka. Natatar ka matlaan no nakaisam ka kanayon. Ha? Uy! Pasablugan nakmanan! Agtal na ka man! Yung kagat maturugan. Madamdama, agsarsarita tapay insan.
Kyle, anya panagkunam kini Jiro. Magustom ka di matla para kanya? Adaman sa bali ang nadlaw ko kan kuhana, insan. Ha? Naalikutag dagiti matana. Talyaw at talyaw. Ako namlan ada sapsapulan na. Anya kumaita? Basta, sa bali tinadlaw ko kan kuhana. Sa bali tagparparik na kanyak insan. Anya kayat mo asawan? Diyak pala kaya tiagsaw. Tawan pa'y pamanatnat ko. Narigat tiagsaw iti sana sigurado insan. Basta ti makunak. Di ka makikuykuyog iti nobyong. No awanak kakadwam. Nalawag. Okay, bye kanakan. Sino jay kinasaritam lakay? Ni ka di Kyle? Wan, kampanti akon. Amaya na yun ti anak ta. Kadata, ila. Gabain, amok, amabantayan iti husto. Anyat kayat mo asawan? Niniling ko dya ka anakan ta. Kaya isupay lati makamoy dya anak ta. Isupay lati mang bantay dya anak ta. Naibag ni Kyle talalaki. May sakit na dya kasinsin na. Nukas pangarigan na da pagpaggadan na. Ayunan niya. Tane, makumikom mo ti kabsat ko amang opisina. Uray kasano ti panang bilin ko ija anak ta. Di namot lamabantayan nga inaldaw. Iso nga rod, ani Kyle, tinalagip ko. Tayo so ti bakante ita. Intun umay payla kano atawan ti panagtake na iti board exam. Amo manang, adamot pagsayaatan ti kaadda ti anak mo dito'y balay. Saan una yan arumrumwar ni Kyle akas idi? Saanan asumursurot kadagiti barkada na? Ay kat nasaya at ano kasta. Husto tagbinlantay dangag kasinsin. Wan manang, iso nga awan ti pagdanagan nyo kin ni Jennifer. Tabantay sarado iti kasinsin na ita. Surot-surot ti anak ko iti anak mo, manang. Makaisa makmat kadagiti ag kasinsin. Maragsakan para kadakwada. Takaslada ag kabsat. Wan nga rod, isulat ta ti style da idi ubing da, manang. No kwa, agpin nasugnod da. Gapumit la iti kinasutil da adwa. Ngamno da dumamat, nakaragragsak da. Nala, si kapay lang arod ti makamu kadagiti anak tayo. Ading ko tani. Adamapay matlat klase. Wan, manang. Hello, Jiro. Hello, love. Kumusta ka? I miss you. I miss you too, love. Pagkita ta ko ma. Mabaling tadasi ka lang ti makisinara kanya. Sige. Okay. I-text ko yung madamdama. Kung sa di nung tipagkitaan ta. Bye, love. Bye, love. Insan, rumarak diit. Oh, papa na minsan. Kwan. Sabtag tigayim ko ijay plaza. Uray nak, agpaplasa akman. Ha? Adalay nak gatangan. Uray na kon. Kwan, dardarasak namin. Uray umuna akon insan. Uray ta sa bali mo ti papanam. Saan ka di? Basta urayan nak, tagkuyog ta. Saan kumanatang kanti ulom? Urayan nak no kunak, urayan nak. Mabalin ka di. Di nakpagbalinan akas laubing abasit. Amasapol ako'y kuyugam iti sa dinuman apapanak. Addan nakam ko, Kyle. Basta urayan nak, Juniper. Ipulong ka kadangan ti kinanggal no tarayan nak. Nagloko day kan nga insan ko. Pagbalinan nak matin nga awan manaknakam na. Masurunak manan. Pasensya ka bro ha. Nung ipos-ipos aklatan iti kasinsin ko. Nabili nak laeng. Binilin nak ti ulitag ko amang bantay ti kasinsin ko. Insan, kanya ka kadi. Kasapulan pa lang ang ibagam day na. Excuse me ha. Sungbatak biti awag ko. Jacket nga ibagatin mo bim asurot-surot akin ka. Iso ana say-saya at numaamuan na ti agpaiso. Pudnumot ngamin a binilin nak ni papam. Bantayan ka. Tapno saan ka mailawan. Nang runa, kat sana mapagtalkan ti panaggrup-rup pati nobyong. Nalabas ka mat nagsasaong, Kyle. Nasingpad mat ni Jiro Di ka unay agtal-talak insan. Maadal mo to ti pudno nga ugali na. Inton ikasarnakan.
Inton agasawa kayon kat agden na kayon. Ha? Nalakamit kaging sisingpot ka. Tapno maalam nati kay kayat mo iti may sa babae. Aramid mo ngamin. Iso akas na ti bagbagam. Di mo man ipada ti ugalim itinobyok insan. Apay, kasken ka nga agsusukat dagiti nobya na. Wanan. Aklunag. Ang ididay ta. Awan nobyak itan. Ket iso nga ibagbagak ti kastoy kan ka. Tapno amom ti at tanam. Narigat ti mailawan insan. Jak amukan ka. Basta siya, dakkel ti panagtalag ko kini Jiro, Kyle. Awan apulos ti panagduadwak ken kuana. Aguri ka man. Ayan man ngay. Kuna na ang mabiit la makisarita ti cellphone. Yung awan matan. Importante nga ta ati awag na insan. Alaki din. Ituloy tan ti mangan. Tanong maibusti ka nanta. Agurder tamanan. Aday ta ka manan, Kyle. Mabalin ka di ka agbalin aman ang gundaway. Saan, insan? Di mo ko may kalitidakas akay papanan ti raramidak. Tababa ni ti kastoy nga raramidak. Masubok ti kinaanos. Kan kinaman nagpasensya ti nobyom. No talaga napudnukan ka. Wano saan? Ay, mangilaw-law anday dyan nobyom, insan. Kuna na nga agsubli adagos. Gamawanan. Pinag-uray na ta iti awan iti plaza. Uray ko man ay mawag kung nag-text. Tapno amuta mati nararamid ta. Ala, mapana kon iti silad ko insan. Ay, pagpampanunutom dahi ta insan ah. Ulbo, ginubyom. Anyat na pasama kini Jiro. Apay ajak makontak ti cellphone na. Apay akas di tinaramid na. Idi atay mawagan ko na. Saan na nagsubli iti ayan mikin ni Kyle. Isun ti umawag. Hello, Jiro. Hello, love. Sorry ah. Napnapanam. Sorry. Nag-emergency kita eh. Sa idikwan, na-battery empty ak mo ten. Ako kami, intaray ko tikabsat ko di ospital. Nagpas nga yan. Anya. Pasensya ka na. Sorry. Promise. Bumawi ako. Kat, kumustan ti kapsat mo? Okay mo ten. Nakaanakan. Pasensya ha. Single mom ngamin ti burida kakabsat ko. Kahit siya lang ti makatulong ko na. Taday ti adayo dagiti kakabsat kanda dakal mi. Ala, bayamon day jay. Maawatan ka, love. Tanapatagmat gayam tinapanam. Agyaman na ka. Aklo na nga nakabalik. Tadya ako nagsubli. Nagpakada iti ayam nyo iti kasinsing mo. Kung ngamin, nataranta ako ngamin. Gapo iti panagdanag ko. Wen, maawatan ka, Jiro. Di ka madanagan. Di na ka di kagura. Saan? Apay kumaguraan ka. Kat biyag ti kabsat kan ka anakam ti tinulungam. Agyaman na ka. Sige nga rin. Tada pa arami na, love. Ingat ka, Wen. Bye-bye. Love you. Love you too, Jiro. Ay, agyaman na. Unak lanuan yan tinapasamak itinobyo. Nasakit ti bukot ko ah. Ay na, makabandog mo ti trabaho tanya. Bakit? Ay, awan nga rood. Ad-adamot abumayag ti panaglabas ti aldaw. Nadapad padaanan. Angat ka't mo asawan? Ururayak nga minti pa nag-retire taan kas man nursuro. Tapno makainan nata matan. Gamkas la nagbayag mat nga urayan day tatawan. Di mo nga min sigsigan ah. Tadadala bumayag ngururayam. Sana bali? Manulagan na tawan ti urayan. Agritirutan. At dan tumot siguro panggadanan dyan akta. Ay, sapay kumaa. Tama ka pa sa iti board exam na. Kat makatrabaho pa nga umuna, sakbay ang makiasawa. Sana bale, tabantay sarado, di kasinsin na. Wan matkit di ah. Agmay may sa nga anak ta ni Jennifer. Iso ano mabalin? Agbalin to kumamot na napintas ti masakbayan na. Diyak maliklikan ta agdanag. Nang runak at nagin na si dagdan itinobyo na. Ang mga numakiasawa mo ti ununaan na nga si kaswa ni Chay. Nga Rod, hindi adda dyan akta di ti lugar tayo.
Kanayon ti sasarong ka tinubyo na. Anyan tulangan ita. Tamay may sa na lugar ti ayanda. Sigurado ka na yon ti panagkuyog da. Dayta nga rod kat. Ubing pa'y dya anak ta makiasawa. Nasaysaya at matlaang no makatrabaho pa'y nga umuna. Sakbay ang makiasawa. Makadlawakan ka, anak. Loveless kan sa ita. Ha? Tila madmadlaw yung mat, mami. Awan kayon itinaudi anopya. Awanan, mami. Break kami. Naimbag man, anak ko. Agreview ka kit di matan, tag-examen kan para board. Uwin, mami. Umapalak iti kasinsin ko. Sayang ti inadal ko. Nasaan ko ang maipakat? Nasaya at tamom apanunutan da ita, iho. Dagiti pagsayaatan kan napintas a masakbayan yung agkasinsin ti pampanunutan mi adadakkalyo. Iso asapay ko ma, tadiyo tagidaksan dagiti pambagbagami kada kayo nga anak mi, iho. Hello, love. Hello, love. Pasensya ka na. Di ta pala makapagkita. Medyo busy ak ita. Sa naigiddan pala ti panangasikasok iti ka anak ka. Don't worry, love. Maawatan ka. Ibagam no ka sa pulam titulong ko, ta nakasaganak amang ipaay, kabailaklakit di. Agyaman naklayang Jennifer. Ang gamsahanan. Kabailak na ito eh. Okay. Good night. Love you. Bye. Bye, love. Uy, grabe mo dayta insan. Rinabi mo tayo. Agtil-tilibabad ka. Anya ka kadinsan. Sumagmamanula a minutos ti pan nakisaritak iti cellphone. Tilibabad ko namon. Tikit di pa nagripasom ti asikaswem. Liklikan pala dati boyfriend. Makauray dayta. Istorbo iti pa nagbiag. Makadadali ti ambisyon. Depende mo't daytan ang insan. Tano siyakla may saan nga istorbo ni Jiro kadagiti anapaap ko. No dikat iso ti inspirasyon ko. Ingkagat maturugan insan. Sa anak nga interesado kadagita nga ibagbagan. Basta may salati maibagak Ti arapap mo ti unaam at unuyen. Saan aday ta boyfriend. Ta makauray ti maipapan iti dayta. Nalawag, insan. Insan, panagkunam ka di ket agnanayo ng dayta ariknam ka ni Jiro? Katwan mat. Ni Jiro laang ti umunakin maudi nga ayat ko, Kyle. Ay sus, di kag sigurado insan. Ta saan mo nga igam tigasat mo? Ha? Tilang Diyos ti makaibaga. No asino ti talaga nga itad na para ken ka. Ni nga rod Jiro dayta, insan. Di kag sigurado kunak manan. Nangruna ka di ka pala nagkasar. At dantupay agasawa nga agsina. Da kayon tulakit din nga agayan ayat laan. Agoray ka man, insan. Kaslay daw dawat mo ti panagsinami kini Jiro Saan? Don't get me wrong, insan Ibagbagak lang tipod no ariknak. Si kamot. Ulitak insan Saan mo ang maibagat tigasat mo, iti masungat nga aldaw. Tati Diyos lang ti makaam mo iti dayta. Iso anuan niya ti addakin ka ita. Saan mo ang maibaga ako kwam iti agnanayon dayta. Siyak man ti mangawag kini Jiro. Tadyak mo tin mauray ti awag na. Ay, makapaikawa nga min. Naawan-awag na iti may sangal daw. Taminalam nga awagan na. Ha? Naka-off man ti cellphone na. Wano? Awan nga ta ti signal iti cellphone na. Wano? Lobat nga ta? Hello? Hello, love. Ni Jiro da ito eh. Oh, Jiro. Akin si pinumber dito inaramat mo, love. Ako cellphone ti gayam ko na ito eh. Di kan ag-text iti cellphone ko, tawanan. Nadadail, ha? Anya? Into numay pala siguro abulan, ama at anak manan iti cellphone. Agurnungan pa iti paggatang ko. Medyo gipitak namin ita. Kada nangaramatak iti kwarta. Kasta ka di. Adamat na kita nalakalaang a cellphone, love. Ay, kwa. Ianos ko pala ti saan nga cellphone. Tapno, magatan ko ti kap-kap na a cellphone, love.
Sa anak kami na kontento. Kap-kap na kan ti cellphone. Ah, okay. Iso di ka pala mawagan, ha? Aganos ta pala. Uray mapukaw pa iti komunikasyon ta iti makabulan, wan. Jiro, Oh, come on, love. Di ka agsangit, wan. Asi. kas na diya kabalan. May sangal daw tupay asaan ta pa nagsarita. Kat may kawak iti kas taunay. Daytan to kat makabulanan, Jiro. Pasensya ka na. Busy to na ako. Naibag to lang na makapagsimpanan. Tamay may santong abalay ti pagginanta. Di tanto nagsina ako sa Jiro, bayan. Tanong mamayan ha. Sumarong karak to di tabalay ni ikit mo. namnamaag daytan, love. Wen, basta isaksak mo iti panunot mo. At may saka di tayo puso. Diyak to maarami ti mga sukatan ka. Si kalang ti babae nga inayat ko itinapod na, Jennifer. Kasta akmat kan ka, Jiro. Ay ayatan ka. Alang rod, paturukan. Tayo sublik matan tayo cellphone ti ganyan ko. Lalayangan ti umadanin na panagiksan mo ha. Bye-bye. I love you. Bye-bye. Love you too, Jiro. Oh, mangan ka na. Buy-buyamet latan ti taraon, insan. Uy! Shh! Ito, kaslawan mang mangag na. Diba? Isubok man ti may sa along ganisa. Nga. Anya ka matang insan. Rogyan na ka di manan. Mangan ka kunak lang aro din. Urayam sapay met asubuan ka. Oh, nga ka nga aro din, tasubuan ka. Ala, nga. Pagpalinan nakman akas labastit nga ubingan kahit sardangan nakman. Awan lati komunikasyon nyo, Ginobio. Kas tanti style mo. Huh? Kas kala na apyang. Kita man talangam. Ornusan mat atabagim. Agsagaysay ka man mat. Kuso-kuso tabok mo. Saan ka matasigot na kastain san? Masadutak nga ro. Laki din. Nga kan tasubuan ka man langin. Ala, nga. Jack mabisin. Si kanti mangan insan. Mangan ka no kunak. Nga. May isa. Ah, Kasta. Sige. Ngal-ngalan ti subukon ka. Dayjay kat alalakin ti mang daddadal iti salunat mo. Sige, nga bay. Mangan ka iti ado. pagdalugan ang nagsardang iti batong. Amangan na ni Jiro. Ay, sabali matgayam. Makabulan ng tinapalabas. Ngam di nakapay imay sinarungkaran dito balay dante. Jennifer, iha. Kaslang tapaspaso, madam. Adda ka di ururayom asa nga ilim. Ha? Awan, auntie. Kasla naliday ka. Adda ka di problema, iha. Ha? Ni, awan, auntie. Sigurado ka, iha. Wan, auntie. O sige, panawan kan. Sumrakak matan ija opisina. Mabati kayon kin ni Kyle dito'y balay, ha? Sige lang, auntie. Kumusta nga tan ni Jiro? Ay, uray anya taramida. Ni Jiro latta tilinaon ti panunod ko. Sabay ko mata umawagan iti kabiitan a panawan. Wala, bakit? Kita ang tipag yung warnak. Oh. Nana, Tanagan dyan, anak, takanagiti nakapasay, ti board exam. ala, walang paiso. Ay, nagyaman kami, Diyos ko. Ang tawag mo. Inga kitaan. Ang mga ano tayo, anak mo na dyan. Uwan, mabitlaang. Nakapasa ti anak yu, manang. Uwan, namuan mi daytan, Wilma. Umay kayo dito'y, tagrambak tayo. O sige, kitaan minto, nadawayami nga gasawa to, may kami. Wan manang, awan ni Jennifer ita dito'y balay. Rimwarda nga kasinsin. Ay, wana, kumusta magtinobyo na kabagis? Mapmapan ka di pa'y ladita?
Naminsan lang ay may dito'y balay manang. Nabayagan day di ayo may na, di nan inulit. Kastaya. Nalabit, itirwar ti pagkitkitaan da. Ngam di ka madanagan, taadda ni Kyle amang kuy-kuyog kan ko na. Ay, nasayaat nga ron no kasta ka bagis. O sige, tanumawayaan kami ti asawa, kumay kami dita. Sige, bye. Bye, Manang Ella. Apay na kaulo ulit magkainsan. Ay, pampanunutan man nga tan Genobio man niya. Lipatan mo day jay. Talinipat na kan. Sangkit din? Di na kan sinablihan. Manun abulan tinapalabas. Ayngam sana nagpakpakita kan ka. Amangan no addamanen parikot nga inasikaso na. Iso adinan masango ti mangawag kanya. Wano saan, amangan no di pa'y nakagatang iti cellphone na. Oho, imposible. Kyle, Di mo man irasunan Genobio. Ilusyon mo lang daytan. Kyle, Lipatam kit din. Upin ka pa'y. Ipamaysam kit iti agsapol iti panggadam. Tapno addan ton sa bali apang ibaw ingam iti atensyon mo, insan. Kanya nga rin ti plano mita, iha. Awan ka di pa'y plano mo agawe di dyan lugar tayo. kayat ko adito yung lugar daan ti pagsapulak iti panggada, papa. Kanya! Dito iti ayan tiriknak ngagtrabaho, papa. Gapo, dito iti ayan tinubyo. Kasta! Ha? Uray di mo ibaga. Amok, aday tatirason, anak ka. Nabayagan nga awan komunikasyon ni kini Jiro, papa. Kanya? Apay, nag-break kayon? Saan, papa? Nadadaal ka nung aming ti cellphone na. Kat manipod idin, di na kun inawagan Apolos. Nukas na dilipatan langan. Di kan mangdamnama pa'y kan kwa na. Masiguradok arason na langan na jay. Ngampit de, linipat na kan. Tinalikodan na kan iha. Iso alipatan mo. Papa, Nagrabaw arason na ita. Nadadala cellphone. Ada trabaho na, saan ang makagatang iti baro a cellphone? Alaman. Iso arason na langan na ita. Di kan magnamnama pa iti da dya tao. Lipat mo, akas iti panang lipat na kin ka. I love you, Jennifer. I love you too, Jiro. Kuma, agasawatan. Kuma, may sana pagtangan ti pagnaidanta. Tapno kanayon ka makikita. Madanon pa day ka, Jiro. Basta aguray ka kumalaan. Urayan na. Wen, uray niya pa iti mampaspasama. Si uuray ak tulatakan ka. Jiro, Jak mauma mangibagbagay ti kastoy kan ka. Agmay saka dito'y puso. Si kalang ti babae nga inayat ko itinapudno. Urayak ti umno a panawan. Tay kasarkan to, Jennifer. kastoy latan ti aramid ko. Tunggal agid daak dito'y kamak no iti kastoy arabi. Tilatan na palapas may kini Jiro ti mapampanunod ko. Nakadulin iti panunod ko dagiti imbal balikas ni Jiro kanya. Asyak ka no lang ti babae nga inayat na itinapod no. Di nakto ka no isukat iti oray asino. Ngamapay nga aging gaita. Kadyak matan maoray amang sarungkar. Wan na mangawag ko makanya. Apay. Anya ti makagapu. Pudno nga tang alinipat. Dan pinagtalikodan na ko. Kablawan ka insan. Adan trabaho. Nagbiit ka na employa. Adi amanak insan. Sumarunong kan tungod ha. Una no makapasak iti board exam. Makapasa ka. Ipamaysam namin ha. Kan buyugam iti kararag. Insan. Ad-adapin mintas kay deda trabaho ma. Nagsublin sa kita inspirasyon mo. Nagtal na ka man. Awan. Uy, limlimod mo sama lang. Nagkita kay manan na niya.
Ala, saan insan? Sa bagay, di nakmutan bilbilinin ni Uncle. Iso sardangan kamat nga roda na pakibibiyangan, insan. Adakan ka no makiasawa kan? Total, adamot ang trabaho. Angam, pilyam ko man na imbag mati pakiasawa mo. Ay, narigat ti mailawan insan. Di kagdardaraso sa mga dang. Nalipatan na ko ni Jiro, Kyle. Ha? Nasakit. Ngampilitak nga klonan. Saan amay may sa tilalaki insan? Nagado dita. Apay ngamin panunutam jay saan mo't amang pampanunot kan ka? Unfair mat ti kasta Saan aya insan? Wan nga rod, Kyle. Iso ahus tumadkit diti kinunam. Saan la amay may sa tilalaki? Nagado tiladawan mi kin ni Kyle dito yung cellphone ko. Dandan niladawan mi amin adwa ti adda dito eh. At ado pa'y kitin tiladawan ni Kyle ngam ti mismo anobyo. Ngam, apay akas tumatan ti marikret na. Diyos ko. No pakabasulak man ti kastoy. Pakawanan na. Sabalin santi kaya't asawan dito umariklit nak para kini Kyle. Agayatak samot din, iti kasinsin ko. Damo pa'y panagnaid ko dito eh. At dan sa bani anarik na. Ngam linablabanak lang. At dakat nga rod ni Jiro akayan ayat ko. Ngam itatasaanan nga parparit na ni Jiro. Kasla, ikal matentiriyan tirik na. Ngam, saan arumbang daytoy amarikrik na. Iso alabanak tirik na. Ni Jiro tinobyo. Iso nga ro tirumbang nga ayatan. Kan pangibukbukak iti atensyon ko. Ngam kasano nga aramidak ti kasta. Kat linipat nakmatan. Di matan ang parparik na kanyak ti kaayan-ayan ko. Kaskan ka insan. Nakapasak mat iti board exam. Kan nakasapula kadagos iti trabaho. Iso nga ita. Mabalin mat siguron. Ha? Mabalinan ti? Mabalin ko natin mga asawa insan. Ha? Adamutan panggadak. Adanton pangalat iti ipakan ko iti asawa. Kayan kadagiti agbalin nga anak ko. Saan ka di? Kwa. Sika. Makabuka kayo. Ha? Anya nga rod no talaga kayat mang ti mga asawa. Apoy kumalapdan ka ka. Namati mat. Ha? Tis-tistingan ka laang. Namati ka mat adagos. Kan may sa? Asino ko mati asawag? Kat awan pa'y mat nobya. Oh, di mang pili kan kadagiti left and right a girlfriends mo. Awan ti mapilik. Bay-bay ang pala dati asawa dita. Nagubinga na pala nga niya. Kahit ko pitagpapas nga baro insan. Injuyak pa'y mati sweldok ah. Tano addan to nasawak. Ay sus, jakton may gaman ti sweldok. Tatinto asawa kong ti mangigam. Uy, anyat mapaspasamak kan? Maikulkulang ka manan. Sapay no kasta maikulkulang ka. Kat siyak tinakaiturungan da giti matan. Asus, apeti ko nam jakam mo. Uray saktikit kita ngem sabali ti linawon ti panunot mo. Jay man ngatan man ang alilaw anubyo. Panawan ka man langan insan. Tagrubuat ako. Sige. No amom la kumati marikrik na kayo. Anya ka din da ito yung mapaspasama kanya. Api nga gayatak matan iti kasinsin ko. Saan? Ikarigatang alabanan tiriknak. Saan arumbang da ito yung amarikrik-nak? Gaputag kasinsin kami kin ni Kyle.
O, insan. Intik outan kay ti bibingka. Amok a paboritom da ito eh. Oh. Awato mo. Tayong kagmeriendan. Amok a mabisin ka. Kwa, itad mong tulangan kini Auntie Dayta, Kyle. Ay na, amo mo to ni mami. Kanayon na marabyan nga gawin. Ta kanayon kat nga ron ti pa nag-overtime na iti trabaho na. Sa inton sumangpet, maturugan na dagos. Ta itirwaran ti pangpanganan na. Ingkakat manganan. Nalpasa ko. Alan, talaga aparakan ka na ito, insan. Sige nga rod. Inakpayag pulas, wan. Kasano adi matin nagdirik na kankwana. Nukas to'y mat anak kasaysayang at kanya. Nakadungto. Very caring launay ni Kyle kanya. Lauro, awan klase inton bigat. Apay numapantamot pa siya rin dyan anak ta. Tadi natamot malagi pa na sa rungkaran. Sige. Magsublita mo't lang iti kabigatan na. Tani, ano dagiti paperworks ko dito balay. At masapo lang rin Pasko amin nagijay. Sakbay nga glepas na ito'y abulan. Ay, adumot gayam daramidam. Uray siyak lang tangaro din ti mapanijay. Please, bakit? Kasta ko matalaga tikid dawag ka. Ang mabay na ka mangibaga. Ay, agyaman na, lumawatan na, ha? Wan, sige nga ron tayo sa gana kung dagiti balunak nga agbiyahe. Naimbag man ta nakapasyar ka manang. Ni Manong Lauro ngay, saan mo matakadwa? Ay na, nagbatin, tane, adupay nga mindaramidan na. Oh, ayan dagiti ubing. Nagkuyog da na pan nakimisa, manang. Nasapa da arimwar. Iso apat siya, madamdamalaang at andagijay. Kunak asumublatak tumat amakimisa. Iso ano kayat mo, duatan arimwar, manang. Agkuyog tamat amapan makimisa. Ay, katwan na. Ay na, maklaat dyan anak ko no makita nak. Jak ngamin impaka mo tiyo umay kukat. Ay na, baragsakan lakit di na ijay. Ay, di mo't ngamin makalagipan nga agawid. Makumikum sa una yan iti trabaho na. Wen, agpadadan nga agkasinsin ama kumikom iti trabaho. Ngamno kastoy a day off da. Agkuyog damot arumwar. Agpasyar da. Talaga nasingad latta dagiti agkasinsinan niya. Manipod ubing da ngaging gaita tagtrab-trabaho dan. Nakarkaro pa'y katiki na close da itan amanang. Nakaro tiki na gantil da. Kas dala ubing no agin nangaw da. Nayunang pa'y tinapilim agatangan insan. Gusto day to yan, Kyle. Di kagdanang tabayadak amin apilyam. Sakti makamo insan. Anya, sana mabalin, Kyle. Agpadat ang agsusweldoan niya. Si kakit ti kumatirumbang nga ilibre kita. Tapno saan akanayon asikat imang ilibre kanya. Sana mabalin. Jacket naggastos ka para kanya. Siyak naggastos para kan ka, Jennifer. Sige, mangpili ka pa iti kayat mo. Ay, panawan ka bit Tapno di ka agbain ngagpili, wan? Sige. Nakadumdum mo talaga. Banag apakay ay waklaon ay kankwana. Kat nakadkadlaw. Adda matrik na ni Kyle kanya. Agpada kami lakit di iti marikrik na iti tunggal maysa. Agawid akmat lama sa painton bigat, iha. Amumatan at dapay trabaho. Wan mama, pasensya kayon. Diyak matan masangot ti agawid. Gapo iti kinabisik iti trabaho. Hindi ka madanagan, mawatan da ka. Ugat, kumusta kayo matan ni Tinobium, ni Jiro? Nabayagan nga awan komunikasyon mi, mama. Anya, nagsina kayon? Ay,